CM ga Unakhiba Leite, Unagesu Khande, Kuki MLA Sing, Pawasi, Pandam Pause dagi Lokhatsavane. Mamang sahi 2023 gi May ahum dagi, Manipur da Kanglup anigi marakta irang thoglak padagi. Kuki MLA Sing na Chief Minister nong thongbam biren ga Unakhiba Leite, matung da su Unage Khande haina. Kuki MLA tarana punna sign tawduna thadorokpa, Cherol amada haire. Kuki MLA Sing, Haukolet Kipgen, Letpau Haukip, Nemsa Kipgen, Ngursanglur Sanate, Paulin Lan Haukip, LM Kaute, Lezamang Haukip, Sinluntang Kim Nio Haukip Hangsing Amasung, Bungjagin Balte na puna sign tawduna thadorokpa, Cherolaman Hai. Tha sige ni Panda, Supreme Court asatagi ba hearing amada, Solicitor General of India ki Maikei dagi, Manipur gi Chief Minister na Kuki MLA Sing unaduna, Manipur da mahusagi phibam da hanjilang na bahonari haina. Apex Court asida submit tawkhiba wafam adu pumlan lanba wafam ni haire. Kuki miyoi singi mathakta ethnic cleansing sathariba amade Manipur da hojik thogliba hingsa gi thokdoksing asigi mastermind oidiba. Chief Minister ga mamang sahi 2023 gi May ahum dagi ngasi fauba aikhoina Unakhiba Leite aduga matungda unagi haina su khande haire. Maikei Salai Khangdana Kuki Singna Landarakli Imphal East Khulkaya dasu nongmai kapsilakre Jawan ama Sokle Pawasi Paujel Pause dagi Lokhatsavane Bisnupur District ki Fagoksaw Ikai Police Station gi Watha lambi gi Laiden Pat Laukolda Kuki narco terrorist Singna Landaraktuna maunaha mangarang ayukta hatkraba matung numidang pung mapan ga minute kuntra rom tarakbada Imphal East District ki Lamlai Assembly Constituency gi manungsan ba yaingang pokpi uyok singlom dagi Kuki militant Singna Khul kaya da lepta na nong may kapkray, ngasi ayukso, thamna pokpi uyok sing dagi sana sabi. Yaingang pokpi uyok sing, thamna pokpi da nong may yamadi bom kaya kapsin duna landarakray. Yaingang pokpi police station gi manungsan ba, sabong kokhunaw. Yaingang pokpi sati kongnang, sana sabi, thamna pokpi na sing babapam sing da. Ngasi ayuk pung tararom taba matamda, Kuki narco terrorist sing na pabamakal gi khulay season na duna. Amuka na landa sa tarak pa hawkray. Ngarang numidang pung mapan lom taba dagi, nong yay matung pung ama fauba. Akan ba maong da nong may kap na kraba matung? Ngasi amuka na Kuki Sing na nong may kap silak pagi tawong adu sa tarakivan Uyok sing dagi Kuki militant Sing na atadakam layta na kap silak pada. Misam miyam ding. Hauzik pao bagi way na sogapan yaw de, adubo. Indian Army gi Mahar Regiment ki Jawan amade, way thang bakutan nong may maruna paan ba dagi layka na kray. Kuki militant Sing na lamlay sige manungsan ba, tongan-tongan ba khul kaya da. Nong may kapsilakhiba duda, Indian Army, Shamaga taramapan suba BSF amade, State Force ki kangbu na ngaksela baso. Kuki Sing da onsin duna nong may kapti haina, kunja sing na penda ba pongdok pagaloy na. Kuki Sing ga nong may kap na roy daba way dabade, mapamadu thadok laga satkro. Maikei adom gi kunja sing ga lantheng na duna, sira basu sizaragi haina. Akan ba mawong da mong nakhi haire, Kuki militant Sing na singthagtagi bom yaw na. Nong may round kaya kaptharak ba duda, mapam aduda duty tawriba security forcing na so, nong may round karadi kapking. Adu magpu Kuki layriba sing adu, koisin duna makhoygi mathakta, combined force aduna akan ba mawong da combing operations at aduna. Landa ba Leite haibagi waraw ba, kunja sing na pienda ba phongdorok leng.